Uyabona iicases zam zonke mna ndake ndabanjelwa zona zange ndabanjwa ndisoba, ndibanjwa ndinxilile. Utywala mna bebundilwisa, bendihleli nje ndinqandwa ngapha yifayithi. Uba sixabene ndikulinda ngasemnyango. Isibindi endibanaso xa ndinxilile ndiyazibona ii-drugs, hayi ii-drugs bezingenye. Utywala hayi bendithi uba ndibusele bra. Ndikhumbula ndiyothathela izembe intombazana, xabana nayo ethaveni, ndibaleke ndiyothatha izembe endlini. Yintoni igama laloo nto? Ntoni? Imizi endayiqhekezayo mna, ndayiqhekeza ndinxilile. Into endazibayo, ndazi uba ndinxilile. Ndiyakwazi uvuka ndisepolice station ndibanjiwe. Andiyazi uba ndibanjelwa ntoni. Kuthiwe kusithiwa ndithi kuthiwe nantsi ikheyisi yakho ingaka, ngqomba Thixo bendenze njani. Remember sileqwa ngamapolisa, sidubulana namapolisa, kwagqitha iquantum, satsho kulaa quantum. But laa quantum yanceda into yoba ayinabantu. Abafana bequantum bafowunela ezinye iquantum. Sileqwa ngamapolisa, sileqwa ngoonoteksi. Phaa kwa-2:41 sehla sowungena kulaa hlanti, sehla ngalaa mlambo. Sokuqabela kwenye indawo kuthiwa komnye umlungu kuthiwa nguTele Branch ofuye itiger phaa. Sahlala sikrazuke ngamahlathi. Siyinxilile, senza yonke le case, sizenza sinxilile. Andinayo ikheyisi makho ndabanjwa ndisoba, noba ndisoba, hayi. Ibibubutywala. Umamam ebethi xa ndinxilile angcungcutheka, qomba I wonder uzawukwenza ntoni lo mntana. Mna bendikulaa level yoba bandisele kusasa ndiyoyika uhamba, I wonder ndimoshe bani. Njeba ndihamba esitratweni ndiyoyika uba ngubani umntu ondimoshileyo. Thixo wam ndenzeni? Uyayibo, umamam wangcungcuthekiswa ndim, wangcungcuthekisa. Ndikhumbula ndise-Ivory Park eJozi, ndihlala e-Ivory Park e-2. Bendithi xa ndisele nge-weekend wonke umntu undiqumbele kusasa, akho umntu undibulisayo kum. Umntu oyothathetha uzawuthi ubuyeka nini utywala. Bendide ndibe nomsindo uba hayi bo, yimpilo yam le, kutheni ndimenza ndixelele uba ndibuyeka nini utywala ngempilo yam. So utywala bandihlukumeza impilo. Ndiyazibona ezi ntothololo zindinxilisayo ndingasiseli tywala. Umnye umntu xa undibona endleleni, ibhabhalaza ndangqomba, ndiyanyanya ke le nto. Uyabona ungandibiza ngee-drugs, ungandibiza ngenye izinto. Utywala bandiphuca impilo. Yabona le mpilo ndiyayibuka, le mpilo ndiyiphila ngoku. Ndiyayibuka, ndifuna uyijonga ndisoba. Ndifuna ke ndiyibukele. Nina kabe nindinxilisa, ninxile nithi sa nina nodwa. Ndikanyana abantu bathi nditya utywala. Bamosha impilo yam, bamosha impilo yomzali bam utywala. Bandimoshela ilife. Nindinxilisa nje, zinja.